Wah, kotor sekali, guys. Wah, airnya berubah warna, guys. Sepertinya ini truk molen, guys. Kita bersihkan lagi ya. Halo, guys. Wah, ini mobilannya berlumpur sekali, guys. Lumpurnya warna apa ini, guys? Warna pink ya. Ayo, guys, kita bersihkan ya. Kita cuci ya, guys. Wah, kotor sekali, guys. Kita ambil yang ini dulu ya, guys. Ayo kita cuci di baskom ini ya. Lalu kita simpan di bebek-bebek ini. Ayo, guys, kita bersihkan dulu, guys. Wah, airnya berubah warna, guys. Wah, ada helikopter, guys. Keren ya helikopternya. Kita simpan di sini ya, guys. Ayo kita ambil lagi, guys. Wah, kotor sekali, guys, mobilannya. Kita bersihkan lagi, guys. Kita cuci ya. Kita cuci sampai bersih, guys. Wah, keren sekali mobilannya. Ini mobilan ekskavator ya, guys. Kita simpan di bebek lagi. Kita ambil lagi ya, guys. Ini sepertinya mobil truk gandeng, guys, tapi gandengannya hilang. Widih, tetap keren ya, guys. Kita simpan sini ya. Kita ambil lagi. Sepertinya banyak mobil ekskavator, guys. Kita bersihkan ya. Kita kucek-kucek, guys, sampai bersih ya. Wah, keren ya mobil ekskavatornya, guys. Kita simpan di bebek lagi, guys. Wow, bebeknya. Wow, sepertinya ini truk molen, guys. Kita bersihkan lagi ya. Kita bersihkan sampai bersih ya, guys. Wih, keren sekali truk molennya, guys. Keren ya. Kita simpan lagi. Oh, sepertinya ini ekskavator penghancur salju, guys. Lihat. Keren kan? Gagah sekali ya, guys. Kita simpan lagi di bebek ya. Oh, mobilan apa ini, guys? Kita cuci ya. Mobil balap, guys. Mobil balap mini ya. Kita simpan lagi di bebeknya, guys. Kita ambil lagi ya, guys. Kita bersihkan, kita cuci sampai bersih, guys. Mobil ekskavator beko, guys. Keren ya. Kita simpan lagi di bebeknya, guys. Kita bersihkan, guys. Kita cuci sampai bersih ya. Mobil ekskavator lagi, guys. Wah, bebeknya hampir full, guys. Kita bersihkan ini lagi ya, guys. Oh, sepertinya ini mobil balap, guys. Kita simpan lagi di bebek ya. Wah, bebeknya sudah full, guys. Mobilannya sudah bersih ya, guys. Lihat, guys, sudah selesai ya.